Chapitre 11. La joie, le bonheur aidant, pauvre bûcheron travailla avec plus d'entrain, plus de force, ses camarades l'apprécièrent davantage, et malgré son mutisme le convièrent encore plus souvent à leur libation d'après-boulot. L'un d'entre eux, plus entreprenant, s'était improvisé producteur d'alcool de bois fait maison. Il leur fournissait la boisson. J'ignore la recette de cet alcool de bois fait maison, mais même si je la connaissais, je ne vous la livrerai pas. Sachez simplement qu'il est déconseillé d'en consommer, et que cet alcool de bois à haute dose peut rendre aveugle. Qu'importe, à la guerre comme à la guerre, et pour ce qu'il y a à voir, avait décrété le distillateur amateur. Les camarades étaient braves et soifards. Ils levaient le coude, après leur journée de travail. Les camarades n'ayant pas chez eux une petite marchandise, dont du train et des cieux, capable de leur faire aimer la vie, fût-elle la leur. Après le travail, gloup gloup gloup, certains soirs, pauvre bûcheron consentait à lever le coude avec ses collègues, retardant ainsi le plaisir de rentrer près de sa petite marchandise adorée. Il faisait ainsi partager sa bonne humeur nouvelle à ses compagnons d'infortune. Gloup gloup gloup, et on portait un toast, puis un autre. À quoi? À qui? L'un d'entre eux proposa de boire à la fin prochaine de cette guerre maudite. Gloup gloup gloup. Ils burent ensuite à la fin des 100 cœurs maudits. Gloup gloup gloup. Un camarade, à propos des 100 cœurs, déclara alors que le train qui passait plein et qu'on voyait repasser vide transportait on ne sait où des 100 cœurs venus des 7 coins du monde. Un autre renchérit. Pendant que nous on se crève le cul et la paillasse pour des salaires de misère, les 100 cœurs, eux, sont baladés gratos en trains spéciaux. Un troisième précisa enfin. Les 100 cœurs ont tué Dieu et ont voulu cette guerre. Ils ne méritent pas de vivre, et leur guerre maudite ne finira que lorsque la terre se sera enfin débarrassée d'eux à jamais. Gloup, gloup, gloup. À leur disparition. Gloup, gloup, gloup. À mort les 100 cœurs, conclurent-ils en chœur. Pas tout à fait en chœur. Pauvre bûcheron, notre pauvre bûcheron, tous étaient bûcherons et pauvres, le nôtre donc, avait bu, mais s'était tu. Les camarades se tournèrent alors vers lui comme un seul homme, attendant d'entendre sa parole. Ils n'eurent pas longtemps à attendre. Gloup, gloup, gloup. Pauvre bûcheron s'essuya la bouche d'un revers de poignet, puis dans le silence, il s'entendit dire et se surprit lui-même. Les 100 cœurs ont un cœur. Quoi? Qu'est-ce qu'il dit? Qu'est-ce qu'il veut dire? Pauvre bûcheron alors se surprit encore à proférer, d'une voix assourdissante cette fois, d'une voix qu'il n'avait jamais senti sortir de sa propre gorge. Pauvre bûcheron, dis-je, après avoir jeté son gobelet de fer sur la table branlante qui s'écroula, reprit. Les 100 cœurs ont un cœur. Puis il partit d'un bon pas, zigzagant cependant vers sa hutte, son chez-soi, sa hache sur l'épaule. Effrayé soudain d'avoir ainsi crié sa vérité, la vérité, les 100 cœurs ont un cœur. Effrayé et en même temps soulagé et fier d'avoir crié à la face des autres, de s'être libéré, d'avoir fini soudain toute une vie de soumission et de mutisme. Il marchait vers sa bûcheronne bien-aimée, et vers la prunelle de ses yeux que l'alcool de bois n'avait pas réussi à détruire ce soir-là. Il marchait vers sa petite marchandise, dont les dieux, ou on ne sait qui d'autre, lui avaient fait don. Il marchait. Il sentit alors son cœur battre et battre, puis il se surprit à chanter en marchant une chanson qu'il n'avait jamais chantée, ni celle-là ni une autre d'ailleurs. Il marchait et il chantait, ivre de liberté et d'amour. Les camarades, consternés, constatèrent. Il tient plus du tout l'alcool. Il est bourré. Et des blocs. Gloup, gloup, gloup. Il ira mieux demain à la fraîche. Et ils se mirent à chanter aussi des chansons que leurs maîtres, les chasseurs de 100 cœurs, leurs envahisseurs, leur avaient apprises. Des chansons qui disaient ceci. Nous planterons nos couteaux dans les poitrines vides des 100 cœurs, jusqu'à ce qu'il n'en reste aucun, et qu'ils nous aient tous rendu ce qu'ils nous ont volé. Gloup, gloup, gloup. Que crèvent les 100 cœurs. Gloup, gloup, gloup. Le fabricant d'alcool de bois, tout en chantant, songeait qu'autrefois, avant-guerre, les autorités locales offraient une prime à chaque tête de bête nuisible
qu'on ramenait en mairie. Gloup, gloup, gloup.